kacang tanah. Serundeng bumbu kemiri. Abang berandeng-rendeng mau pada kemana? Iya, berandeng-rendeng mau kemari. Ada urusan apa abang datang kemari? Jadi abang nggak tahu hanya sama abang datang kemari. Lah, belum tahu bang. Ayo bang, dengerin baik-baik nih bang. Bismillah awalnya kate, Rahman dan Rahim turut beserta. Ayo datang bawa kabar berita lantaran Bang Zainul pengen duduk. Oh, jadi abang sama rombongannya Bang Zainul datang jauh-jauh pengen duduk mikir di mari. Kagak numpang makan. Aku mau kemari mau nikah. Tahu aja lo belum makan dari pagi. Bang, bismillah emang pakai lagu Sike. Surah Yasin banyak ayat-ayatnya. Kalau emang tuh Bang Zainul pengen duduk nikah, apa udah dibawain segala persyaratannya? Persyaratannya bang. Iya. No, ada parcel. Lu gua angkat tuh, banyak tuh bang. Ada masjid. Oh. Ada lagi nondanya di belakang bang. Nah, mana? Nondanya di belakang. Mana? Buat apaan tuh? Lah kagak orang bang parkir. Iya, jangan ngomong bang. Ih, murim tahu. Kepiting mencabik kerang-kerang sembunyi di balik batu. Ya. Pasang kuping abang merombongan biar terang. Rubuhin dulu punya palang pintu. Buset. Jadi rebutin perawan mari kudu pakai berantem ya, bang. Jangan kata perawan nenek-nenek pakai berantem. Bang, jangankan palang pintu palang kereta Bang Zainul geragotin. Buset. Oh, emang persyaratannya begitu sampai mana bakal ayo lakuin? Buset. Juga datang kemari ya. Iya, keras lah. Bang, kukuruyuk si ayam jago. Ayam jago jalan di pematangan sawah. Ya. Abang mah di sini jangan sejago, atau tahu yang lo depin siapa. Lah siapa emang? Lah siapa gua nanya malu. Lah kalau gua nanya gua nanya siapa? Pengantinnya lah. Oh, pengantinnya. Bang, tahu siapa, Bang? Sono pengantinnya. Oh, Bang, kenal, Bang. Juragan gue kagak tahu. Oh. Bang, tunjukin di jawara lo mana coba gua mulai. Di sono kentang, di sini kentang, kentang sepikul gue bagi dua. Maksud abang? Sono nantang, sini nantang, nanti kita main pukul berdua. Bangun dia. Abang nantangin? Ya iya. Abang punya kentang, ayo masukin dalam kaleng. Abang nantang, coba abang pukul. Oh. Tuh, gue tangkis sambil mulai. Bolak bang. Balik. Bang, pok ame-ame. Duit jigo pasang dadu. Pok biar rame. Bang pintu mau diadu. Mana tuh? Dakotan. Ini mang jawara gue namanya Iing. Hitam-hitam ngeselin. Oh jadi ini lawan gue? Iya. Bang, kancil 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 jangan lupa makan bawang. Berkata paling kecil jangan kan malah gendut dilawan. Ayo. Gue potong gaji lo ntar. Bang, beles kemong ke Sawangan. Iya, Bang. Pulangnya lewat Capus. Iya, Bang. Lo di sini ngomong jangan sembarangan. Iya, Bang. Kita buktiin siapa yang bakal mampus. Buset. Hitam.